Kadagiti kritikal a panawin, ti ambulansya ket obligasyon na ti insigida serbisyo when agresponde tapno may salakan ti biyag iti maysa a tao. Ngem dito Ilocos Norte arig na ti ambulansya ket mausar laeng dagiti addaan ti kwarta. Idi panagtulitid ti panawin adun dagiti reklamo dagiti residente iti maipagurup as saan nga insigida a panagarayat dagiti ambulansya iti laksit ti risko ti biyag dagiti kalugaran tayo. Basar ka dagiti reklamo amwen pay laeng nga umuna dagiti masiknano at dati pagbayad ti pasyente gaputan awan ket awan met tinamnamaen nga ambulansya nga agresponde. Rumrumwar nga umabot ti 500 pesos agpangato ti singiren dagiti nagduduma nga Rural Health Unit wenno RHU wenno nagduduma nga ili iti panakausar ti ambulansya. Basar ka dagiti naglabas sa kaso at dagiti pasyente amang itudtudo ken mamati aray ito'y sistema ti rason no abiyas saan na mataming nga insigida dagiti sagsagabaen dagiti pasyente ken rumrumwar a rason ti panakatayda. Segon iti Department of Health, iman mandar na nga iti tunggal Rural Health Unit wenno RHU diti pagilian ket masapol nga addaan ti patient transport vehicle wenno ambulansya. Inbara ti DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere ano at ti ambulance type 1 ket mausar iti panangala wenno panakayakar iti pasyente. Idinto nga ti ambulance type 2 ket adaan ti equipments iti uneg ken scan nga adda iti doktora kadwa ti pasyente nga aglugan. Inrakurak na ano adda dagiti agkitaut iti bayad para iti krudo ket addan kadagiti local government units ang masiknaan daytoy a panag. Ilalawag pa ni Vergere nga ti makita na rason iti daytoy a problema ket gapo iti panagkurkurang ti resources dagiti LGU wenno kinaawan ti pondo ang maiyalukar. Inpeteng na nga iti national government ket saan na nga ponponduan daytoy ngem numapan agpa-check up iti maysa nga indigent patient iti ospital ket libre ngem no ambulansya ket nakadepende iti local government unit. Ang ating mga local governments po ang minsan at kadalasang humihingi ng panggas doon sa mga pasyente. Ito pong rural health units ay managed po ng ating mga lokal na gobyerno kung saan they were instructed na kailangan ng isang RHU meron at least patient transport vehicle. Ito pong patient transport vehicle is the ambulance type 1. Kung wala po, yung ambulansya, meron sila nung mas mataas pa, yung type 2, okay yun. No? Yung may mga equipments na sa loob, may doktor kang kasama. Ngayon, siguro po, dahil sa minsan kakulangan din ng resources ng local governments, kahit papano, yung panggas siguro ay nahihingi po nila. At iyan po ay usapang pang-lokal. No? Dahil ang national government naman, we don't provide funds for this kind of incidentals para sa mga pasyente. Basta pag pumunta ang pasyente na sa facility natin sa mga ospital at sila ay indigent, libre na po lahat. Pero in terms of gasoline para sa mga ambulansya sa rural health units, ang local government po natin ang namamahala dyan. Daytoy amandari di Department of Health ket saan na masursurot dito'y syudad Tilawag. Segon kini Dr. Rodrigo Katkatan at dahil ituwa nga ambulansya nga susaren di City Health Office sa Pangiluganan kadagiti pasyente kanawan iti bayadan dagiti pasyente no mausar iti bisinidad ti syudad ngem numurumwaran dito'y syudad ket addan ti bayadan. In paras met ti Bombo radyo nga amwen iti City Accounting Office no mano ti bayadan dagiti pasyente ngem adda dagiti pakakumikuman ti opisina. Malagsid ti City Health Office ket rumrumwar nga dapay ti talo a Rural Health Office ang masarakan dito'y syudad Tilawag. Dagitoy ket masarakan iti Barangay 2, Barangay 27 ken Barangay Kabungaan dito'y syudad. Inrakurak na nga awan ti ambulansya dagitoy kas mayan natok iti pamilin ti DOH. Ilalawag na daytoy ket kaputa asidegda kadagiti pag-opisinaan kas iti Disaster Risk Management Office nga addaan iti ambulansya nga isu ti paggapuan ti mausar no adda ti agkasapulan. Inadmitir na nga iti budget ti city government itaatawen ket awan ti nailata nga pondo a paggatang ti ambulansya ngem into no 2026 ket plano da ang mga lokal iti paggatang ti bukod nga ambulansya dagitoy nga rural health unit ditoy syudad. As of now, duwa nga ambulansya tayo.
may isang kabaro datay donate ti DOH di last year. Ngayon, awan pala datay license to operate na. Mailakad pa ilan. Kaya datay maysa, datay dati nga usasarinday di pandemic pa functional pa mula di jay sa tumasasag nga may isang ambulansya. Okay. Sir, iti talong RSU pa dito yung syudad Tilawag. Kana kinapagpaiswanan nga awan iti patient transport vehicle na sir? When awan usually dati Department of Public Safety tayo iso dati ad ambulansya na iso dati agres responde kadagiti nagkasapulan ti transportasyon nga may pan di hospital no ita sila nga clinic so dati matawtawagan no ko. Yung aware tayo sir iti diyan ti DOH ni required nga iti tugal RSU dapat adati transport vehicle na sir at least when kumang gapot ti kasilig ti tunggal maysa asilig ti DPS asilig ti SITSO asilig ti RHU nga na ikikan nagiti dando mga RHU. Ano nga barangay tayo nagiti RHU tayo sir? Barangay 2 ti RHU 1 RHU 2 jay barangay 27 ken jay RHU 3 jay Kabungaan. Kaabay naman datay City Disaster Risk Management Center tayo nga adamot lang ambulansyada so nga ang problema ti ambulansya na ko dyan. So arig na no kasapulan ti ambulance sir kat agkid daw dala. Well, nadala. Yung awan plano tayo sir nga ag-request ti pondo tapnon maadan natan ti bukod nga ambulance na iti sir. Kada ito 2025 awan tinaik ko nga budget ngayon kitang tayo ito 2026 no maikwanto dati budget mabalin nga request tayo. Segundo ni Chairman the Committee on Health, inisanggunan panlalawigan ditoy probinsya. Ti ambulansya ket lugan na para kaditi emergency apasamak saan na ket ati panagsingir ti bayad ti mayo na pagsaritaan iti nagbetan ti gobyerno ken dagiti pasyente. Kunani sanggunian panlalawigan member Medeldorf Gawat at ti Rombeng kuma may pangruna ket ti panagresponde. Inpasigurado na ada ito maipagaropa mapaspasamak ket imbestigaran da nga umunaket amwen no anat ti suhesyon ti publiko nga isumet ti aramidanda. Inbarad na mabalin na mapagbalin libre ti panakausar ti ambulansya iti entero probinsya ngem kasapulan da nga adalan na nasayat da ito'y aglalo na dagiti agdama nga ordinansa sursuruten dagiti LGU maipanggep kada ito'y. Para ti opinion ko, para kanya kuma, ti ambulansya, di kita ket lugan for emergency, ket no adda kumakakastoy, dapat responde kang muna. And there are some municipalities or LGUs that usually do that, but in particular, we'll have to know the details of no kasanot ti particulars na dito yung request no adaman dagiti disgrasya or emergency ngem anong kuma nga dawdawaten digitoy no agtawag dati ambulansya. These are more or less emergent cases so emergency digitoy. So no adaman maditay mapakadaan nga kastang damdamag amot man pailaeng nga nasayaat damagek no atake nagpaison na dagitoy no kas pagarikan man no adda kastoy nga nang nangyari dawaten mi ti suhestyon ti publiko nga mamuan mi tapno ma-aksyonan tayo dito. Tito do mga LGU sir libre ti panagusar ti ambulance. So akas chairman iti Committee on Health iti biyang ti sangunyang panalawigan awang atat mabalit nga aramidan sir tapno amin latan nga LGU kat libre dati yan sir. Ala, basahit man pala ang saya at no kasanot ti kwan at ada autonomy na digito'y LGUs, particularly the local chief executive, no ipatawan na ti bayad dati pinag-usap ti ambulansya ngayon kaslagay ko na tayo kasla ko lang takman
for consideration na this is an emergency, modo di kumamaten dete panunutin no adda masapul nga agbayad. Ngayon kasi di kunakan kung masumbatan di particular nga munisipyo baka adda mat annong da adda ordinansada nga mangi bagbaga di pinagbayadan nga definitely kasi di kunatayo always ni governor Macho Marcos Manotok no tadi kita nga kiddoket automatic padlatang aksyonan ni Ti saludsod, makaumanay nga ta ti problema iti pagbayad ti ambulansya no may sa abiyag ti mapukaw. Pagdiskusyonan ken bayadan sakbay nga agresponde ti ambulansya. Sapay terumteng ti panawen nga amin ang munisipyo diti probinsyang Ilocos Norte ket mangilatang ti pondo apang gasolina diti ambulansya saan ket nga agbali na kondisyon agresponde da wenno saan depende no da pagbayad ti maysa pasyente. Saan kumarumbeng nga iyaling-aling daytoy kaputa maipilang daytoy ang maysa na patega banag ng runa no biyag ken salunat ti nakataya. Para di Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo!